Hello guys, welcome to my YouTube channel. Friends song naga hi lam sobo ani vlog bisi vlog kotoma bonglak sibonsa bonglak medium phaino tini namsinai tangle hinba wati ni abo phaijak ko thaking bo wati phaijak abisi wo chang kita mai rok ma lamkha ngai tabuk to mai phataro no to ni bikha satung to bisi ko pure tam tungya kom no ngai tabuk thepung raul tongo thepung songna ne bage ngai ma khai wa ba cha khai tongo ngai sekangkai muya aundru khai kaika oboro thepuno mumarong pore ngai mai rok te salai pinai ngai no nai tongi so ekare ani vlog iko thepung ni dara ba thepung mui rok tabuk chawi nara gyang ga kai ulo khai tung thepung mui rok masa yang khanai se thepung to season hisabe se phaija obobo iko thepung busumi no khang om te khubui siroi ko om te ke kaham ke iko khubui sira iko ma ba abaja khlai tongkha tini abaja mos kora khai chana hani no tini baja khlai tongkha ga gana no ma botecha thepung songna ni bagai mosla ready khai tongo tai ko hinge en hari ko nai nai ke re abaja se busu mos khai khlaina nangai tongkha chana ni o abazano sung tini te hedi boro ko sakakai chini berma tonimani akran toniman dula rok tabung man thogya খুব কঠিন হিংগনা har chini gram ni nok tom ti no gadi no rok nai ni di tabu khai ang thepung mui no songnai ge thepung mui o tam no somba srinai sega rusun noi ko rusun ang togrek khai no nai karai bo kaham kai tungkha tabu khai chama thok buiri nai karayo tikse malu nai thok tikse rena nangnai iko naibedi thebung nang busung nai thokai raisika gari busli rok a je bini bus sakawo rafri tongmaro dutono sibika yang khai rusun diri nai thogo ora joto mosla no tongo oro mosol asli jira teru sunbo pisa khuljak tongo jagabo pias rajak kuchi obo kisa sakangni nang tongani ma pokja khata mosla kai ma no ready khlayo bo pokja khata ramani hai pa no kunung ya nau mosla we bono bo mix pesina pias ragar no bo jaga no khopai nai borong mosu kesang riwoi saya no hangau bone bagai mosu kesang nang rilia mosu chini je mosu kesang tong no bono no khului dikata dai ta bo jaga sudoi te somre nai kan solo ano hina tangi leta pata thepung helap na thanga hanggang leta pata khaina hela ko tangli in bari kaham jodi ang kanai helap hangga a jaga jodi nil na khai to ani ri kaham no stonga na ne ang di leta pata khaino thepung lo helap mosla wa sutui sombori bika friend chong okay tabuk thepung no rinai mosla bising wa tini
norong sana pogui thangka tamle dinan hingba berma tini berma rui thepung salai nai sing iko berma sui toni rikha mas kang no iko o berma rinai berma bai tini thepung mui song salai nai mokai pure sini samung silai dar berma rui Sensong tini tam mui songka iko thepung kai to last ni song mung silai last song silai ang no song nai gaga sekarang mereka kai mai to mui aundru songka iko mui aundru ahaha busuk su thogno ingke oboke oke tambah songka naigerana boto songin tonggo oke abai milok abai jakmura si friends abai jakmura songsi kabo oke to mai ngai mangso songka mangso songya kunoi bo meche bisingo bai mangso hara bisingo meche bisingo iko mangso iko mangso obokai abaza iko abaza ketoni ke mokai to fungrongni songmu mokai dara songno ningna rohor mane ma songno sari ni ada bang thepung mungkai no mai jalai nei anu masla boyango khasla kuntaga ampai lusi nei thepung nai to bisa lima selesai. Aste kai, polisi kena, arti teh arti nobo, luju naik. Sensong, thepung mui helm na to, belai no kosto, mana thepung na ka helm na belai kosto, kintu sana ni hingkai, mai be baksa bobo, mai be baksa kai saimon bono, asa kai thubu, angkai thepung mui robi hisa kai mai konci jau, asa kai hamjago, or kisah kelai thaka, ogon suwo di ne. Hibe himane kokta kosto kai raman bola belai kosto kai rana na muthi puno dekisa tongone obono bodi ribe nai mojina nangam la saman khiye pai tamo an gara siki se khegro rong itong kha tabuk sorboin thuklubi nai tamoji nai tabo nare horbo sungbak samak sungbak khari khangbo oba khaisini blaze style friends song sengje blaze tongnai rok borok to kaham kain semano sini blaze style bomtoi I ko na hari suak somalangi rok ubor kai berma rok to nimaro akran rok to nimarok tabo khai dula rok wanai rok se malia naitung na nango am sik jotoi din sokai ka agi khai to dabra song rok tongo ngai kaka song rok tongo borok dula rok khub nakhonai to ko wai mano tam khainai joto no waisa thana nango borok thangpai baikha goboni bagai o mane khuni rok onek bial ngi thaka onek bial friends onek bial man thakya Muna kisa ultong digala tini tam ne hinbang flashlight paise video khlai ma tongsuo current thango waise phayo waise mia wate mani hinga tini bo bisi sala hamtaya ei ko kisa photo phayo hunga kai nokhabo koso munga andar ni ta niko nari kathi tor mase kathi niko kathi luhan kathi
रुहानि माने व्यवहार खालायके गाहाम लेंभो Somba siguro je tentong mane otoi rogan thangka ngai tabuk tebo kaham ka thebong muna bagai pikisa renai motoi boran tha thebong moi gong china ja Chakha thukle ja chongchinai Somte kisa langnai janai nemale somte ja kombai Last Bumbunya tambah ini himba garam masala friends garam masala ready garam masala wajib nak pului nak kebang wakai ujung kali deh kasih kebang maya mui ni bisa boy deh ठीक है कौन aja garam masala wajib Garam masala dibayar, masala baiknya kita perlu kaham ke kuali dikang tabu, oke? Skorok no, perlu begini. Ini kan jaga sungai tikle sini yang kita mau ready, dan kita mau bawa mungkai, mai besasi. Dan kita mau bawa muni tangkai tikle sini, wah hilik hilik. Nai higari ani thepung moi ekebare digana iko bapre bap iko nasik di bapre bap tini sanai moja khai gang tak tu figana ko friend chong tu ma pore khai mai sanai thepung bainor nai tongari ani video no Nata jakun mala. Makan hasawana. Iko. Baza. Obo khai bele so hontali. Chakha Chúng khai Mui jesut pa no Kebang Podung thuốc Chúng mày đang vui Chakha kaise Ekdom Buka santi Abo kita sade Mui andro Te thepung mui Hongin nyo wese bok lagao
te tabuk chawi botongo nga friend chong tini ni blog orono mothang resinai jaisa malai finai ketal blog tui norok nai tungde ani blog no sambai jotono no Beda sih.